Hello, friends, lokke bekkunore juju a pattur tur gojangor, aja gorong gauli bekkune gom ago. Te ami ecche ama Bangal jo manuchun balok din pore ami netor, internetor ekka dega peye. Te dega no panar harone tumi hoyto social media dekko tumi ama Bangal jot hidikken jahuluk solle. Te jai hok, ikkine motamuti mane ekka gom oye, te senotte ami ekka netor tum baj per. Te friends, lok senotte ekko ecche video banebatte mui ecchong. Ecche ekko music video review gurim, je music video ecche de Aileng Production YouTube channel-ottun. Te hojpana lok, ei music video bor je singer te olode heavyweight ebong gabujji, olode forma miler crush, te olode Dangu Nobonil Chakma. Te hojpana lok, te ei video bot ami sebong bes hoikkani olode jaguluk ba olode mistake jare hoi, se mistake ani mui tomare degei dim, thik age? Te aja gorong goda video bot loge somar diba. Te hojpana lok, je salen jukolo in Chakma presents a review of Mujungot Enei. Te hojpana lok, ei music video bor ganno likken olode Sourav ar olode Pushporoth Chakma, tara dijone ganno likken, ganno composition gojje ar geyede olode babu ama Nobonile. Te iyot jara nayok nayika ijebe ami jara peye, tara olode amar Sourav ar olode Etni Rai, tara dijone iyot nayok nayika oyon. Te hojpana lok, ei music video bor starting ot ami degi ajole ekka gurine drama age, je drama an olode very interesting, te siyan sele tomattun aro buji pariba. Ei drama anot, sigon guri drama anot balokkani mistake age. Te hojpana lok, ugure ugure ringi sele bojan gom lage ebong story bo, drama bo dol oye. Hintu jekke bidire jebong, sekkene sebonge ba hoikkani ekka jaguluk age, mane mistake hom be ai. Ta poille sei olode tara ajole drama bot hi age. Te hojpana lok, tumi degor poille olode ama nayokkere dega jai. Se poredi olode ba hi ama villain nore. Are bhai, manje jogging gurile sen ro nai. Hi ekkan mane bichiri ro. Oni, te jeredi tara degan de olode ta sakre tuli, dijone diyan teng gurine tulodon, ar olode lamadon, tulodon ar lamadon. Bari ajibar siyan, ar olode siyot jekkene ikko hi bitkuti ikko bichiri sound dun iyot. Accha bhai, iyot jodi tui sound dibar sele, ekkana jodi funny to jodi ba comedy anibar sele, se ekka onno ro ekko di palli don nahi. Jai hok, se robo bari ekkana hangelitte oye ebong no manai. Te jai hok, se poredi ami do dekki je nayikkare dojjon, nayikkare olode te favorite olode, milonor favorite olode te class-ot bekkune tare hojpan. Te olode tare ijjot dibatte ta silummo olode mane hullon de ai. Huibatte jene te nayikabo lungegi, te nayikabo jekkene lungegi, bare ba, siyot mane se ek babotte mane hi hobo, situation ecche, bekkune olor honna elo. Sande ekko mile, jai hok, te milebo sore sore anilogoi. Hintu sora sora anenot iyot hintu ekkan music-or ekkan bepar age. Siyen olode poille jekke nayikabo gojje, sekkene do tor are bhai ekka iyote music ekko ejana dorkar, je music ekko sunile ekkone oye ibe kelar, sedokken ekkan aboho ana no puribo ne, effect ana no puribo ne, hintu siyot olode ekkana 2-3 second, siyot olode ekkana tara gap don, je 2-3 second olode 1 ghonta dokken se gap lage. Te hojpana lok, te poredi music eje, hintu romantic music. Te hojpana lok, iyot aro je ekkan mistake age, siyan olode jibe olode bago dokke elo, bare bago dokke jene, olode ama hero bor nayokko, iye, ama hero bo gunjibot huli anelloi, te jekke nayikabo ji, nayikabo duri duri anelloi de siyot hi oye, ekkore belei oye, tumi ringi so, belei puro seharan. Te bhai, tui judi bag ocche ot, tottun judi sahoj thai de, te tui milebore hi hoide tui suge suge ringi sa, enni guri, ba na, ekkore sokko, suge suge porjonto ringi se nuare, emon obosta. Aro de iyot ekkan ringi seba, ei je tar dibe sakre agon, tumi idare olode ekkana monot ragiyo, mui poredi ejongor hitte monot ragiba. Te hojpana lok, se poredi milebo jekke anegoi, nayikkar sobon suru oi, hojpanar suru oi. Ei je eto hojpai, ure bap re bap, eto hojpai, hobar moto noi. Mane siyot te sobon, siyot olode pottom. Ei siyot olode goda music video, ei siyot hakke sobon, hakke pottom, hakke sobon, hakke pottom guri guri music video thum oi. Te hojpana lok, ei music video bot je ekke dance obo, ganno do haje dole, ganno loge loge tarar je obinoy gojjon ba nachjon, ei bidire tumi ekjonore ringi so, ei manuchchore tumi ringi so, je manuccho, je puobo olode dance gorer, Te olode ui ama villain-o loge elo. Te hitte villain-o loge obinoy gurinei aro nayokko loge hitte najibogoi? Tare mije denan haronan hi? Manuj nei, accha, okay, hintu tare do no dege dak pallakkun, ba onno babotte gurinei arekjonore dine pallakkun, no na, villain-or obinoyan. Accha, jai hok, iyan jiyegoi. Te ikkine hojpana do oi jiyegoi tara. Ei bidire bohut dega degi oye, bastobeyo oye, olode hi hoide soboniyo oye. Te sejmet ami je jinissan final ar olode great je mistake siyan olode iyan. Tumi ringi so, nayiki olode nayikabore bacche agegoi. Mane tarar hoda oye, ei bidire dega oye. Te ikkini hitte dega otton no tare. Iyot tare dega jaide olode ekko nayikir picchedi ekko golap phul, ranga golap phul ekko dujje age. Te ranga golap phulbo nischoi te nayikabore gojebo ebong hojpang hobo. Ei do ami do siyan dekki de goda music video-t noni. Te ikkini finally jekkene delloi phullo, sekkene sede olode milebore degede oloidde ekko golap phul. Are bhai, te ei anjede adot guri anjede ranga golap phul, te milebore dilo de oloidde golap phul. Te iyan do hojpanar gorome he ranga golap phulo oloidde oye gudi nahi. Te jai hok, dilo, te milebo hi tare accept gojje ba morotto dede do mui tare hojpang senotte te phullo. Milebo hotte thank you. Are bhai, thank you dibar dorkaran hi? Tor do hojpana satte tor, noni? Tui olode aja guribe de. Aji goje aja guribe de, noni? Iyan olode goda music video-bor olode goda hun gojje ei jinissan. Jodio mane ugure ugure sele romantic oye dol oye. Hintu ami jekkene bidire sumine iyani ringi sebo, iyani hintu bor bor mistake. Ami jara audience agi, ami hintu ugure ugure sele iyani no bujibo, ami ja bana dolan enjoy guri de, noni? Selok siyan purine, te goda music video siyot thum oi. Te pune selok, se phullo gojine tara adi jandoi, aro de golap phullo pele jan. Aro golap phullo de ranga golap phullo eje, ortat ranga golap phullo pele jene tara adi jandoi. Iyan olode goda music video-bor thuman. Te pune selok, ei music video-bor videography ba editing omoitto dol oye, ekkore professionally mone holo mottun, goda background ani jidikken odo sat keno sade bari gom lage, mane serokom oye, jidikken olode colorful oye, sidikken nayikaboreyo omoitto dol lage, haron bari simple gurinei tare sajeyon ebong simple dress-oi tare olode maneye ebong tara nayok ebong nayika tara dujonore omoitto omoitto guri maneye, sade dol lage. Te iyot aro ekkan jinis hobar age, siyan olode nayikabor hintu iyot hono pinon hadi dress tara no don, jar harone mone hoide tara olode asole iyan ekkan college life bidire ekkan tara thebatte siyon aide. Te aro ekkan je sinan age, siyan olode je ganno bidire je tarar bekkune ekkan jagat jene studio oyon ba freeze oyon, ei bekkune freeze oyon, but olode ei eda silummo ringiso boyere duler. Te iyot aro ekka dol olun je jinissan tara freeze guribatte siyon. Te nayokko judi ekka guri guri gedo ganno najido oni tarare berenei. Hintu iyan olode bana nayikabore picchedi jene iyan olode hi obo? Just olode ganno giye goi di ai. Ei iddor ekkana onno babotte oye iyan dol oye ei siddurot. Te hojpana silok mujungot ene music video sigun guri review an idur thelo. Aja gorong tomattun gom lagge, hoito harap o lagi pare. Jodi gom lagi thai de hamakkai comment guri janiyo, ar harap lagileyo hamakkai comment guri janiyo. Te mo channel ot nuo ole aji porjonto jodi subscribe guri no thele hamakkai subscribe guri diba. Thik age? Te dega obo aro nuo nuo video, se doge bekkune gom thakko, bekkunore juju.